Үтүө күнүнэн барыс биэриини сэргээн көрөөччүлэргэ Тааттаттан итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Бүгүҥҥү эфири мин Жанна Бурмистрова иилээн саҕалаан ыытыаҕым. Биһиги бүгүҥҥү дьоруойбут алта сааһыттан тимир көлөнү кытта эн мин дэһэр Василий Товаров. Василий бэйэтэ үлэлээх, ону таһынан былырыҥҥыттан бэйэ дьарыктаах аатын сүгэн автосервис тэринэн тигинэччи үлэлэтэ турар. Василий кэллэ, онон билигин биһи кинилиин мастерскойга сервиска барыахпыт. Василий, дорообо! Дорообо! Туох луун? Улахан хоо, дьиэ хамнас. Мастерскойга бардыбыт да? Да, бардыбыт. Мэтиэмит сиһили кэпсэтиэхпит. Дьэ, хайа хайдах утуйдуун, төһө долгуйдуун, бэҕэһээ эрийбиппитигэр. Долгуйан сүрдүк утуйбады. Табэни тоно. 12 ааргарлы масна оҥорбутум. Аха. Акаас бөҕө да? Аа, акаас бөҕө дьэ. Бүттэ оһох киирэ турар диэбит. Бэһээ чубата кэсэппиппит ити манна кылгастык. Ону кэттимэ алта сааһыттан тимир көрөнө кытта бодьуустаһар диэн. Аа, дьэ, дьэ. Аха, ол атайын аҕа хуоппар массыынаҕа сыһыннаах киһи дьону кэпсээ. Кини эдэр эрдэҕиттэн бэйэтэ тракторист. Хопкуоска ол трактористыы дьыбыта урут эдэр эрдэҕиттэн улахан техника сыһымах икки төрөөбүттэриттэн. Онно ол мин алта ааспар эчэйэн инбилит буолбута. Онно буолан биһигини такыйдаҕа ди техникаҕа буолтук айкарьерга, хайыкка кыраттан хаалаахпын бастаан. Онтон кэнники ити хаһыс кылааска, бэһис алтыс кылааска уже массыынаны бэйэн оҥороон диэбит курдук. Вай, наһаа Кардан уһулаҕан, иилэҕэн төптөрү көлүөһэ олордоҕон. Чэ, көлүөһэ олордо диэн хаамый боростуой буллаha диэн сөп. Биргэ төрөөбүт барда уолаттаргыт? Биргэ төрөөбүт түөрт уолбут, мин үһүс уолбут. Бары техника сыһымахпыт. Хайын отту отту ол бэһис кылааска өссө туох ааһар этибит. Курс молодого бойца диэбит курдук. Отту барарбытыгар ытык көртөн уолбаҕарлы тракторынан бэйэбит барар этибит. Олордон мыгдаайлар. Ону астын эн уже курс ааҕат. Вай, наныччы. Призывкарыны толору хэлээркэн, тугун, оттур, биле тугун те, охсор. Тэрили, технике. Вай. Өйүн, тугун барда да. Оннук сыстан сыстан бу сервис Сервиске тиийэ кэллинчи. Былырыын биир сыл буолан эрэр да? Биир сыл буолан эрэр. А декабрьга, 15 декабря уже биир сылым буола. Сервис арыйан Онон бэйэ дьарыктааххын. Аха, бэйэ дьарыктаахпыт. Көмө, туох эмит көмө онно ыллын. Онтон сос контракт диэн ылбытым. Ким Варлам Снежанна кытта хайааммын сос контракка кыттаммын онно кыайаммын 305 ылбытым. Көмө хаччы биэрбиттэрэ. Онон мин оборудование атласпытым. Ол 305 диэн өссө кыра баҕайы. Аха, кыра баҕайы эбит. Миэхэ ол 5-10 эрэ минутэлээх хаччы буолбута холобур. Куоракка киирэммин, бэйэм киирэммин ол мечтабын бардын ылан таххыбытым тон. Мечтабын диэн буолла да сервиска туох наадалаах буолуохтааҕын диэммин. Онтон гаражкын эрдэ баар этэ бэйэн ону туттубут. Гаражбар буллаҕына бэйэм кредит. Э бу кэллибит. Аха, кредит, ипотека аламмын туттан бүтэрдим бу. Э. Вай, значит, автомастер, автосервис. Ага. Уже ааппын ин токуйдаан хайа. Дьэ кэллибит. Энеңер ханай аада бартын токуйдаабытым баста. То дьон өйүгэр киирэн халыктаах. Автомастер диэмин бэйэм. Значит. Омуктуу ааттаарын гынан бараммын. Ээ чахаттара. Дьон атаға бара үөрэннэ. Дьон атаға бара үөрэнэ. Значит. Уже постоянно клиенттердаахпын. Реннелер бааллар, харбалаахтар, победалар, турукөллөр, уолбалар. Дьэ кэллибит, аны билигин иһирдьэ киирэммит, наһаа үчүгэй киирэ хоро кэпсэтэбит. Э, билим мастабытын киллэрэн Киллэрэбит. Аха. Дьэ. Дьэ, автосервиска кэллибит, автомастер диэн ааттаах эбит, Василий Михайлович улахан баа гараж туттубуккун. Тэ гаражкын кэпсээ. Холобура эн манна бу оборудованияҕа 305 тыһыынчаны эрэ ылбытын дии, онтон били тэрилгэ бардаҕа дии, онтон бу гаражкын хайдах туох үптэн оҥордун? Гаражпын булаанаттан аан бастаан хамнаспыттан быһатардаммын кырдык хоргуйа-хоргуйабын туохпар отсыпка куттубутум. Аны отсыпкабыт буллаҕына аны ыынлах баайы. Бэйбилер була. Аны ол хамнаспытта хамнаска ону куттара арыттым, хайырыттым ча. Ой, бак бак аччы барыһы диэн буолла. Онтон боллаҕына одноклассник бар эрээбин. Однокласснигым аҕалан меха меха маһынан аҕалан түкүр скидкалаах. Ол меха олох ынырык поддержка булла күүскөмө. Олор. Атсыккам бүтэрдим, онтон аны бетон дьэ. Бетон кутабын диэн буолла. Онтон ол бетонму кутарбар аны маны маһынан хаайыгы оҥорон ойоҕосторугар таһынан баббатын гына. Ол оҥорум иннинэ аны тимир ыламмын аны тимиринэн аны акылаат курдук оҥорбутум. Онтубун булан эмиэ хамнаспытта хамнаска диэби курдук. Онну кырыттым бастаан, онтон буллаҕына ээ чэй кредитлар эппин диэн маамын кредитлам биһибин аны. Эттү үстү аҕыс үстү тынчана. Онту эмиэ тиийбэ. Бараар, бите алар короче. Тимиммер барар, тимирбер барар, тимирим өссө улахан аҕарын дулбаппын ол эттү үспэр. Кып кырара кэлэр. Онтон токуйданан бараммын, чэ ипотека ылыахха дьамаммыт ипотека ыллыбыт. Оннук араллаххына табыллар курдук Оннук араллахпа табыллар. Очо төһөр туттун, оҥордун? 2 жыл курдук туппутум. Оо, кычыттахан. Аха, хаччы бүтэн хаалар, ол иһин ол кэтиһилээх маныһылаах баабылан. Аһыахха мен аада. Аһыаххын эмин аада, оҕолоргун таҕынырыккын наада, хайыккын наада, короче, ол иһин онно кырдык кэтэһиннэреммин, онно дага автосервиска баран үлээбитим бир кыһын. Онно бараммын техника өссө төгүл углу билиннэ киирэр курдук гына. Били бэйэбин, илиибин, атахпын били бара үөрэттэҕим дии. Дакарга үөрэнним үчүгэй баайдык. Ким Уваровскай Серега диэн бар. Ол миигин үөрүптэ. Асилеттер да ханныр үлээбиккини, ону кэпсээ. Эрдэ митте кэлэн бараммын сервиске үлээбитим коракка. Углу били ээ туққа бэйэбин кэджаммин ду хаяммын да үллээжибитим коракка. Ол курдук үллээжибитим. Эй. Онтон дойдубар тептирге бидим хыл буламаммын. Ол кэлэн бараммын осколаға үллээжибитим первая школа электрик рабочий диэн должностька. Онтон эрэскэ таттар эһигэр үлэмиссите кыбытыарынна киипитим. Уон сылын үлээбитим. Тыы, үлээбиккин дии. Уу хэттэҕэ төдөссө. Тугурарым бу кииригин да? Это, короче, бэбин көдьүүбүн нухайыбын дуча. Изгорание барабыт, короче. Э, ага. Үлэлиижэ. Нар биир, нар биир, короче, булаалар эбит. Ол онтуйбун хаяммын, ол бүтэн бараммын. Онтуйбун көдьүүһэ даатын буһалах. Оттон Исаакка хранигынан кибидим. Икки онну үлээбитим. Ону кытта тэҥҥэ ЖКХ АДС-ка үлээбитим электригынан. Дежурнай службанна. Үс күн, үс күнүнэн bir күн дежурстволыгын. Күннөргүн истирин онна. Онтон онну лиджамын ол күүскэ олох туохха хайыбын. Маннык автосервис арынара эппиннеммин токуй киирэ. Ол жамман. Ону ол хайдах оҥостобуну, хайдах хайыбыны диэн токуйдан артахпына хаддара сос контракт диэн истибитим. Дьонтон. Оны истэн бараммын ол Варламова Снежана тиһэ жаппытам. Ол тиһэ жаппа миигин кини хайаан биддаҕа дии. Халайан берер, Халайан ыйан кэрдэн хайа. Чэ явно кыйаҕан хайыгын диэн олох уверенность киллэрэ аспыта. Ону киллэрбити кэнтэмин олох иннибин билбэккэ билэр туох баабынан барытынан. Хастаһылы баһа туруһаҥа. Сос контракт ылан биһэ була. Анна гаражкын Вася бу хаябыккын бэйэн бартын сыбааркалаан бэйэн оҥорбуккун. Оҕо дьон хабаркылы үөрэммитим хэттис тохсусту класска. Ол хыджаммын бэйэбин хатаан хабаркылыр эбиппин диэммин бэйэбэр тирэх киирэн аттан. Гаражпын бэйэм хабаркылаабытым, оҕо сылдьан хабаркылаабытым, бүкүн билиҥҥэ бар диye. Бу дии. Оҕо хата була билигин көмөлөһөччү. Холобур дьон нанималлаһан үлэлэтэ булахана манна олох итименна хаччы барып холобур. Хабарчы үлэтэ хаччылаах оҕус. Дьэ. Ол иһин мин бэйэм хабаркылы үөрэнэммин олох хабарка ылыммытым эрдэ. Бэйэм кыра-кыралаах хабаркылаан дьартына дьыбытым. Холтурлыы дьыбытым, хайы дьыбытым. Ол иһин тыым наабык буолан манна олох туохтан нанньыбаккын бартын бэйэм хабаркылаабытым. Холобур. Манна аллара хатыран бартын бэйэм хабаркылаан билэмнээбитим. Онно бигэ төрөөбүт бырааппын, убайбын ыҥыраммын, онно табаарыстарым кэлэннэр. Манна биир күн каркаһан турарым испиппит. Дьэрэ чоҕуна булла гаражпыт итиде 2 сыллаах үлэҥ, 2 сыллаах түбүгүҥ, өйүҥ, санааҥ түмүллэн дьэ манна барыта төһө үбү уктун, сыраҕын сылбаҕын таһынан. Оттон до винтики до гайки диэбит кырлы да. Болгарка тааһыгар, электродка, барытыгар аахтахпына 4 миллион курдук буолар примерно. Аха. Бу оборудованиены бартын киллэрэн тур. Олох под ключ. Отсыпка айым барда киирэр. Ити бу тахайгын отохойгун ахал бакпар каччабит. Онто онтукайгын өҕүтэн ыларыҥ ыраах буолуо да. Онтуйбун оттон билбэтим отто хайдах оҕотон ыларым эбит буолла дии курдук. Чыта үчүгдүк үлэлиэхпин наада. Онтонно баран иһэр буоллаан. Кара каралаан. Үлэлээтэхпинэ хайатахпын оттон. Оттон бу остоллорбун тоххун бартын бэйэм марклаан оҥорбутум дии курдук. Аха, ити инструмент ламаамын уурар эрим хоҕата үлэһинти истиэнэҕэ бартын. Игиннэреммин биир оҥорбутум. Ол шуруповерга үчүгэй баай полка оҥорбутум. Уйун булан ити ютубка көрөммүн үөрэтэммин дии курдук да. Аны ПВХ турбатынан иин ити бытаххай отохой Биталары, шелковер биталарын иилер оҕорбутум. Олох барта көстө туруктаах була. Аха, барта көстө туруктаах. Көрдүү жибаккына ди. Көрдүү ыраах барбаккына. Төмүн бу хоҕотох киһиэхэ ананан оҕоллуннаа ди. Уна таган жолох хайа баккыр жагыс да боллун, эдер да боллун, жактар да боллун бары кереллер ди. Бары кереллер. Дьон үөрэммит сервиске. Дьон үөрэнэ. Дьон үөрэнэ холобур. Эн постоянно клиенердаах булахана ол дьоноргун элен ханчаан холобурдунар. Уже аймакты гыдык булаалаан кэлиге. Прайс пуп боллагана биһи хаһан этэй? Ити 2 тыһынча хүрбэ түөккэ үскэ ду Дакаргы үлүһүртахпана мунньах буолбута. Манна ытык күөл иһинээҕи мунньах буолбута, сервистер мунньахтара. Онно булана хыанабытын бары тэннибит хайыбыт диэн буолбута. Энне гана хыанабытын бары тэҥнээн олоробут. Чоколобра сырда хастарын саҕа ити хас оҕолооххун иин кэпсиэх бастаан. Үс оҕолоохпун. Оскуолаҕа детсакка таһаҕын. Оскуолаҕа детсакка улахан уолум 10 сааһа, ортоку уолум 9-һа, кыра уолум 3 сааһа. Наачы дьуолаттар, өтөрүһан өтөрүһан. Погодкилар булла улахаттарым. Олар оскуолаҕа дьыллар, оскуолаҕа сыдыджыбин, кэгэмин үлэтигэр дьэбин, онно кырабын детсакка. Оҕолор манна хаджаллар хыстаҕастар эми. Оҕолор манна киирэн мия көмөлөһөллөр. Холобур, каникул ити туох бириметер хайыҥҥа өттүгэр, ити күһүҥҥэ өттүгэр ин кэлэн көмөлөһөллөр. Билин кыһын буолан, холобур, кинилэр дьарыктаах дьарыктары бараллар хайыллар. Ол кэнтэ чөрөбүллэргэ иннere көмөлөһөллөр. А так сыһара тыбын, түөт көлөһөнү маста келен гайкүмеринен устан берилер мия холобур. Ол ынырык күүс көмө болор. Начи. Аха. Бээлere хөбүлүллэр. Бээлere хөбүлүллэр. Атын оны ет мана кал деді хана ну бартын таларалар бұл. Эми бэйэҕин хайдах аҕан ииппитин курдук оннук. Ону кыра хатыыбын аттан аныга оҕолору бэһэп билэ. Аралдьыаллара элбэх. Аралдьыаллары наһаа бах билин уя. Оны үөрэхтэрэ, үөрэхтэрин телефон бар ди. Телефон олох ыныртык олордор оҕолору. Оны мин хаямын де үнтү харамын. Мен үйтүлер да хатча. Телефонтан ахыйгин ди. Аха. Арча хаямын нар жидиннер демин. Бир спекетин бэйат ыхан көрүн дийбин хаян дийбин. Аны тахан ди да. Манна холобура биһиэхэ бу көргө алта автосервис бар диэти битти. Оны конкуренция хуох диэти. Конкуренция хуох буллаади. Маста бүйдер буллаади. Күн ай. Этергелла чүөсэ хопар билин тахал багай. Энерге бакты холобур. Ол курдук ити кас семьяга семья аяк билин холобур билини олох идде билен кайыпта. Үстүү маслахта холобур. Холобур кэгенигер масналаах. Оҕолорго Улахан уол массыналаах буолуон сөп. Бултуур массына этергеллы хаайстыбаган арлаах масналар инди. Ол ин ол бастан бир масна онон оттырам диллер, антон киспин оттырам диллер. Диллер эме баалар. Оча бу Силовс Петров сенен иллах баабит китиунна. Сыны тутан турагыт, бээ бэҕэтер сакаастары маннык ытыһагыт. Бээ битер маннык поддержкалаһабыт холбур. Онуттан холбур били ыарахан түгэммитер эме бээ бите көмүлүсү бутун дана холбур. Эми бээ телте кудук болобор. Холобура атын киһи массынытыгар олороотта тугары тыыһырын хиттин дааны тута диагноз туруорагында. Диагноз туруора. Таажы хүддем көрөбүн. Ири бээлere диагнозта калалар. Уһундук хопардаабыт масна сыһыма хуолаттар. Бээлere диагнозта калалар онна харазы. Тем барбыт эн олартан бераанды. А, давай дип лам. Нырык бага оңоллар масына холы кире аллаган тулурун жаныртык хайыр. Олок битерекпин нада дем маңы түйүнө кана биддере. Холор төт стойканы бартын бардык ханары масына холор. Ана үсө балка салым булу калың рычаг, калың балка. Onun түгүнү ме. Энерк биреме алабыла холор. Аны бүгүн бик күндөн битерекпин нада деген даша куду бәр турарынан маңы леккан. Аны кимдер житсымы нин нада холор. Аржалла кана ме ухалаган. Холор. Аяқта бит да час кырдык аржида хана угут. Аны неббен ада тоқнада. Оча нербән кайда хинна таганы кайда хинна наганы бән. Бултугун. А, бултугун хасыттан куска барабын. Агабы оглобу нин баралан жа. Кустугар кустан калачүт. Не оглор күн мече. Аха, оглобу мен жачам тенге. Көрөллөр. Аха, үйөнүлөр була кырдактатта. Васяттон бу кеннибитер туох массына турари. Турар да турар турар турар. А, бу заганаттан бигидерәбит вайбыттан. Аха. Маслатын улбутум. Мәне ичитах турбута. Ансылды эталды. У, кычта. Аны проект турар бу короче, бадаран шоуга бар кыттым неммен. Аа. Остарыбын. Сервистә горта баран осталларын. Ди? Тоголорум деп бен хайылдар же. Бадаран кыттыба кында дейдер. Аа, үйелер хаялдар. Аха. Үйелер хаялдар хайылдар. Ачолок тугудан оголлар келен турар эле. Эн тыда леккен. Пока тиерек бен. Аа, Бу күнөттөн өрүллерген хайырын немен хажыл өрүллерген. Оны же кини тугунун уруккуннаатани. О, маттен була ана та. Ынырга багоңдар дебиттер. Тауардар мотора барата капитал кыланар. То коробкатан оғылдар, икки муос оғылдар, каркаha үйәгә пыннада. Тугум тиибеттиһэн туус Өссө соҥуруохпуннаата. бир подъемник лыппын барым, манна өссө тенеркана. Подъемник Онно өссө эби оборудование диир курдук. Улахан компрессор ылбыт киһи, онно пресс, эмиэ пресспин мулаатынараппын баарабын. Онно бөттүтүгэр уһуннук оҥоһуллар мастаны манна иһиннигэр киндерен баран манна оҥоһуллуохтаах. Бөттүтүгэр буллаҕына эмиэ уһуннук, бөттүтүгэр түргэннэр диэн буолуохтаах. Арааттаар гынабыт холобур. Оттон холобура маннык үлэлиигин ду параллельно? Эбэтэр олох биири бүтэрэн бараҥҥын биирдэ атыҥҥа көһөҕүн дуу? Параллельно буолааччы тоҕо диэтэххэ били хапчаас кэтэһэҕэн хайыгын иигин холобур ону манна хапчааспыт иһин арычча туох оҕусте хорох хапчаас суох булаалар инне гынаммыт манна кэтэһиилээх буолар холобур ол иһин манна нигэр уһуннук оҥоһулла турбут масна онно көһөммүн оҥоробун хайыгын онно ол хапчааһа кэллэҕинэ олордон маамын оҥмастан бутан булаам холобур Олох барыта массыына хата манна. Бэйэҥ олох үөрэнэ Бэйэм эйгэм буллаа дии бу. Кыра даппыттан үөрэннэҕим дии. Арыы сыһытыгар этэр кырла. Манна киддахын уларыйа алаҕын да наша болар ду. Уларыйам буллаа. Олох чэпчээбиккэ ылла. Тыгын таһарда хаан дии кудутта. Тыгын таһараама таханга. Наша да. Аха туйла туйла хайала мангарашка келин. Уже туһунан эйке уллаан. Же кудук бодақпа. Сезоннан кыйылар, оңоттороллар сезоннар. Били хайын хайын буллаҕына наар устойка инде курдук. Пыльник ажына пыльник уларыттараллар. Онтон кыһын буллаҕына наар силиконовый били пыльниктарга уларыттараллар. Устойкаларын, тохторун бартын уларыттараллар. Бу однопаска, орто трех паскалар мен однопасканы диэн ылбытым. Боробаҕа диэммит. Таттым şu бата тэҥҥэ үллүү тура. Ди, олох. Даана пока ту. Манката хуаҕафта сервис диэн хуох буллаа. Ой, мантета хуох блин удобно. Это вот бардаҕына хем бир аны бу турар. Э, бу тугу? Откатнай домкрат. Бу вана карактера мен оҥорааччыбын. Аа. Тоҕоте. Бимеа барыр холобур. Ата бу түтер масына туран халлаана бүттүбэр көһөммүн манан оҥорааччыбын масылар ыксаабыт дьоно. Түгэн хоостук оҥоһуллалларын час оҥорон бэһэччибин. Дьи. Бу улаатын хаҥа оҥоһуннум бу. Аа, кыстыкта. Аа, кыстык курдукта типа. Мана приват устойка энэн маны мататтаран. Хваркылыбын наана болгаркылыбын наана уллаға де. Бу таһанааҕа токар Степантан швеллер уламмын оҥоһуннум. Ой, кэллэ. Ок, клиемы Инна кэллэ кэлбит ола. кэллэ. Аха. Ити кэллэ чэбэк киллэрэн. Киллэрэххэ. Көрүккэ. Чэ, тепло. Били ирдэҕинэ сөбүллэр яа. Бу бу линка явно олорор бу. Түргөн оҕусту бу линканы ортан мен булла ди. Стойканы шүй батта. Стойканы пока шүй бу. Рейка. Рейка. Утепление. Утепление бу утепляющий нары билинер онда кыһыҥҥыга. Биһиги пока гром не грянет, мужик не перекрестится, я бихине барда. Бу диэн кабинет де бара тады мени болла. Ол hem бу гилемен диагностика табын. Ыган кэллэҕэ Ыган кэллэҕэ барда бихине. Мин эме барааны кэлээгин дахпана ме түүннэрэ оҥостааһын буолар да. Бу река чоккай баран баран дир. Аны манна киһи туох атай? Домашний условия кыйама оҥостубат туохтара баалар чаастара уларыйар. Ону Оу, життаана. Бе киһи хайдах таман оҥостуохун бе. Оҥостуом нербе бүтүөҕэ. Онно баалка им барта. Бириэмэ. Бириэмэ. Лучше баһалай була аҕалбытым сервиске жудум быдан Ордукте. ордук буллаа дии. Аты жигене бэйэҥ хатыыгын буллаа дии. Оттон аны анал инструмент надо, маннык үһэ таһарыха надо. Көрөр бу бачча намыһахха киирэммин алларааттан сыыллаһа дьон Ама скан ота тыгаһа да. Аха. Быстыбыт да. А, проводка мына алам быһар. Урут коллегам була бывшай. Да. Он сыл гыры атты. Онтон такка буласа. Бүгүлләмит. Бу братым сервис арымыты бутун үөрен өлө сыган. Араскаты бастыгы клиент болу. Баһалайга. Би бастыгы чоккай. А, рәстәттен бастыгы клиент булланды. А, начейди. Бүгүлләбит коллегалар. Братым илитин саҕан билэбин. Кини хайдах киһи түргэн тарҕан эппиттерге турар. Майгыда илеккэйэ. Оннук аҥардас кэпсээнэ. Манна иккиэн О, нырык була. Курдугутар бүттэ бириэмэ уже бүттэ диэн баран чабар бүттэ диэн кэбиһэр. Кэстээгэр билбэккэ хаалаҕынан оҥоһуллубутун. Иккиэн да кэпсээммит. А, иккиэн да хаҥалаах дьоҥҥо. А, да, да. Да? Хаҥарам баа Онно били аныгы үйэҕэ кэлэн аҥаардан да халба масаналар дии. Да. Биһи өссө оҥостуоххун сөп буллаа дии бэйэбит. Олорго айас наадалаах бу туох буолаах Дии. сервис. Не диирэ? Быраатым бу сырата туга барыта айка-айка күүстээх үлэни үллээбитэ. Кэлэ бараһа дьон көрөбүн. Э бе үлэһит удьуордар бу. Дии. Онно билин этэргэ бу кыһын тымныы түһэн аһар элбэх киһи утеплящик гынаары Оны түбүләсең ме кистән таддан төттөр таддан эме грахан булла. Мен холор ол иһин бу баачыны кэлиспитим ыраатта. Бу баһалай миэхэ оҥорон биэрдэр сразу үтүбэйдэм арыгым лорутан бараммын. Жаан була холкутук. Бир бир сыл холкутук өйдөбүн. Баача гарантия берер аяс. Нук. Аны күн баччаларга кэлэбин эмиэ. Бир хайыммыт ынырга бэтти. Бадараана көрүҥ ээ бу массыынаны аяс. Биһиэттэ хайаабат. Блин, бу массыына хаалар баһылайга. Ойум оларыгар хайыр элбэх. Элбэх эбчи. Киһангылы мында хаалара бол. Да. То онна эдэр киһи баһылай олордо элбэх. Эдэр ыаллар. Эби туох болар буллаа дии. Үлэ таһана үрдээх машин диэн курдук. Хаһан да хүрөҕөдьаан бааса сатарын хайырын көрөлүкпүн. Вася, хайдах абдыжа массыыната туох диэн диагноз турордун, тугун бартар боллун? Оттон средний тяжелый инде. Хирург да тахындык була. Массыына массыына хирурга браха диэгудук була була. Оттон рулевой рейстерден эрдеттен Каябыда эппитэ бэ. Айгыраабыта элбэх була бу. Эргэ масалаахпын ханака. Тупа өссө кыра булда ди. Аха. Өссө орох дьоно бартын полностью оҥоторааччылар. Илин ходовка полностью. Аха. Икки шарыба, линка, уступиста пошельниктара. Ол кэнинээҕи балка салымгопка. Койка. Ол башын ыры баккынаа. Бунна хаатакка туох оҕустула. Мин билигин холобур оҥоттордум да бүттэ. Онно каамаппын. Аны аны күһүн бидде кэлэбин ба. Оны холобур үчүгэй диэн туох була. Кинилэр миэхэ аҕалан хааллараллар. Оны бараан була. Доверие диye буолла. Аха, наһаа шей. Эрэнэ. Аха, эрэнэн уже хаалларылар да. Эн илиигэр атаххын баайбаккын көрөн баран турбаттар. Аха. Үчүгэй. Ото хороҕор эмиэ үчүгэй булааччы. Уонна тураллар аттылар. Эдэ тоҕо? Ото били Или тах буолан көмөлөһөллөр да. Хороктор көмөлөһөллөр, хороктор кэпсииллэр, хайыылар. Аралдьыталлар. Аа. Бу биһиэхэ бу ынырык үлэлээх көмөсү. Хааллардын. Барын тиһэн кэлин Василий тиһэн кэлин ылабын. Бачча көрөн лаар. Бачча көрөн лаар бүттэ диэн тиһэн кэлин ылабын. Аха. Таа удобнай. Этэҥҥэ улааттан час. Моңостор бар гаражтан бен күп көрө гаражта. Тымстымды гаражка илдигир диэн курдук бе жаабынан эрэдэх. Аха. Аны баппата киһи баппата бу абаава кырабасына каппына паяне. Үһэ көрө ханаада. Ким яман көрөҕөн биһигэ. Аны бэйэ тудагын баккы. Илиҥ упрас. Немайдаммакка. Ньиэрбэ да бараммат, бириэмэ да барбат. Главное ньиэрбэ. Уна бириэмэ. Үлэлии сылдьар дьоҥҥо наһаа шич. Васяҕа эмиэ дьарык. Бириэмэ экономикадан табла кинилэр. Чалхай дии ханна баа чалхай Баасы эрэскэ да чалхай этэ. Билин дааны молодец бу. Үлүгэр үлэни үлэттэн толлубак киһи. Мин баһайдын үлэни үлээппит. Туһуйа баайы бу сервис киирэн. Нааши. Төннүнүнэ бириэмэ hүйээбит оостора канааппаа дэ. Аны бириэмэ hүйээн уонна инструмент проблема бар дии. Аа, да, да, ол эмиэ баар. Хас хады, хас киһи айы подъемник хоп баҕала. Подъемник. Олохтомат, инне пресс, компрессор луха. Билин холобур өссө даҕаны арыныахтарын баҕарар уолаттар бааллар диигин ди Вася. Аха, бааллар. Аха. Онтон Ону иһин бир бээлэрин көрдөрүөхтэрин наада диигин ди бастаан бээлэрин көрдөрүөхтэрин наада буолла. Үлэлээн, киирэн таххан диэбит көрдө Ол дьон аһылларыттан эһиги толлубаккыт, куттаммаккыт дии. Баар үлэлии сылдьар дьоннор. Үсү бу дии. Василий хас 5 минут айар була. Ханна хай туоххуну иллэҥин ду хайыхпыт этэ. Оҥотуру манты кедерен. Мен күндү окей болнауга. Ата били састаах саха хоох диэн бара. Били бары оҥоттороллор. Холобур. Эдэрдиин кыдьаахтыы. Хатыр да киһин бир аҕала. Аха, хатыр да киһин. Бэм сейчас оҥоро бэтэйдиилэр онно манна аҕалаллар. Дьэ, иннокентийга махтанабыт. Аха. Массыына олох билин аҕыйах чаһынан киһи бүгүн киһи алаҕым. Бүгүн киһи алабын. Вот үөрэн тэгэччи турар. Василий Идиралабын. Уонна бырааппар эрэҥэ үлэлээн Кини хайда турдун? Аннык. Масаттан маны хаһан бутыраны кыжы наһаа элбэх үлэлээх кудун наһаа элбэх Бу тимир. балка түһэр хайыр. Аха. Бак ба. Үлэтэ бак меха шөй дии кудуктар. Бүгүҥҥү үлэҥ көһүннэ. Бүгүҥҥү үлэм көһүннэ дьаҕалабыр. Чэ Василий олох мантан киһи чахчы даҕаны үлэҥ түбүгүҥ үгүөрү эбит ди. Бу массыына киһэ бүтэн хаһайыҥа Иннокентий Уваровка туттарыллыахтаах. Батта хасынгыттан сүүрэ сылдьахтаах, онон дьэ бу эйиэхэ олох кэпсээннээх, ипсээннээх кэлбит барбыт уоннаттан туох даҕаны үлэттэн толлубат майгылаах табаараптар удьуордарын кырдьык киэн туттуута. Оннук ти ааха аҕаҥ, эһэҥ аатын үрдүктүк тутта сылдьар киһиэхэ махтанабыт, хүбүрэспиккэр олох чахчы даҕаны күн бэҕэһээ этэммит түргэн баайтык сөбүлэһэн Вася бэйэтэ дьи соһуйбутун. Соһуйан булай бэ. Ата эрдэ били кэпсэтии барбыта ди. Атын эрдэ Степа Ага, баҕар тиийэхпит диэн. Ата мен уже хэрэн билимнен хаттаан дьиҥэр испэт. Чахчы даҕаны бу үйэҕэ киһи тимир көлөтө хуохтабыллыбат, хас биирдии киһи олох массыыналаах, массыына биһиги бириэмэбит кэммит ирдэбилэ буолла, онон дьэ бу тимир көлөнү оҥорор, эппитин курдук тимир көлө массыына хирурабын диэбитин. Оннук булай, брас Брас. Диагноз туруорар, эмтиир, өрөмүөннүүр, сөргүтэр, чөлүгэр түһэрэр. Эйиэхэ улаханнык махтанабыт. Аха, уонна наһаа үчүгэйдик үлэлээ. Аха, үлэлээ. Ай тут кэпсээ ипсэ. Өссө даҕаны бу автосервис кэҥии, хаҥыы сайда турдун. Ди. Уонна иккиэн этиэххэ. Аныгыскы биэригэ. Көрсүөххэ диэри.